Saludi e beni benius a Noas in curtzu de oi, trexi de meseradàmini duamilla e dexesseti, inghitzaus cun Teulada, atrus sbarcus in su Sulcis intra a meigama e su mericeddu de aiseu. Un'aereu britànicu at signalau sa presèntzia de duas barcas. Sa Guàrdia de Finantza at agatau una barchixedda acanta de Capo Teulada cun s'arriscu de brintai in zona militari cun is esercitatzionis in cursu. Po cussu, a lestru tramudaus, doxi disterraus ant tentu acatu in Sant'Antiogu po is operatzionis de identificatzioni e is bisitas a pustis funt stètius tramudaus a Muristeni. Pagoras a pustis, atras catòdixi pressonis funt lòmpias in Sardigna. Fintzas a issus est stètiu fatu acatu in Sant'Antiogu. Totu is disterraus ant nau di essi de natzionalidadi algerina. Igrèsias, cincu piciocus desulesus funt stètius arrestaus aiseu a mengianu a pustis de un'operatzioni antidroga fata de is carabineris de Igrèsias in unu merau in localidadi Monte Oi intra Igrèsias e Gonnesa. Prus de centu chilus de mariuana po unu valori de mercau chi podiat lompi a unu milioni di eurus e duxentusessantaseti matas ancora piticas chi funt stètias scerquestaras. Arrestaus is meris de su merau, is fraris AF e GF de binticuatru e bintot'annus e atrus dus fraris, PG e MG e un'amigu LD, totus de un'edadi intra is dexennoi e is bintidus annus, chi funt stètius agataus in su merau candu funt lòmpius is militaris. Sant'Antiogu parriat un'oficina comente is àteras. Su meri, òmini de trintacinc'annus, aiat pigau in afitu unu capannoni e si fiat postu a fai su mecànicu. Is carabineris de Carbònia dd'ant denunciau po atividadi de autoriparatzioni chene autorizatzionis, apropiatzioni indebita, scàrrigu abusivu de arrefudus e fura. Totu s'àrea de s'oficina prena de veturas sderrutas, baterias de màchina, ollus bècius e àteru est stètiu scerquestau. Villamassargia torrat sa Blue Tongue. In su Sulcis is primu avisus in una sienda de Villamassargia e atrus dus casus in unu medau de Sant'Anna Arresi. In su territoriu torrat s'ameleciu chi in su duamillaetrexi aiat fatu foras duamillacincuxentus brebeis, mandendi in crisi totu su setori zootènicu. Su cumbidu de totus est a pompiai sa calma, ma sa timoria in is pastoris est torrara. In unu tempus de crisi manna comente cussu chi su cumpartu est bivendi, ci mancara sceti chi torrit sa Blue Tongue. Carbònia, sighint is atòbius aparixaus de sa Giunta Comunali in is rionis e in is fratzionis de Carbònia, cun sa punna de presentai a sa comunidadi is novas de importu a pitzus de is comitaus de cuartieri. A pustis de s'adòbiu de cida passada in Bacu Abis, custu merie a is cincu, in su saloni de sa ex circoscritzioni de Cortoghiana, s'assessori comunali a su decentramentu Paola Argiolas at a presentai a is citadinus su regolamentu de is comitaus de cuartieri chi a lestru at essi aprovau de su Consillu Comunali. Barbusi, Sa crèsia de Barbusi, serrada de mesis poita ddi proiat a intru, est stètia arrangiada e torrada a imbrachinai a intru e a foras. Crasi a is cincu e mesu at essi torrada a cunsacrai a sa presèntzia de su pìscamu de Igrèsias Giovanni Paolo Zedda e at essi fintzas s'ocasioni po benedixi unu mosàicu fraigau de Franciscu Gambula. Domunoas, jajus e jajas ant a fai unu servìtziu de importu, ant essi i nonni vigile, ant essi in is scolas de via Cagliari e de via Monti, funt in totu doxi e ant a assigurai sa presèntzia insoru duas bortas a sa dì, a mengianu e a meigama a s'essida de is piciocheddus. E custa oi fiat s'ùrtima nova, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Quaranta, chi si fait prexei si torraus a atobiai in is editzionis benidoras. Adiosu.